Selamat petang lagi ya. Pelajaran keenam untuk Kak Noraini dan juga Abang Pep. In particular kita kata khusus secaraan kita berlewat bulan kaji bab yang keenam di mana kita belajar bagaimana bertubur dalam anugerah Tuhan atau rahmat Tuhan. Jadi mari kita doa satu kali lagi. Sebaik boleh bawa kita dalam doa. Nanti dulu. Okey, Hek boleh bawa kita dalam doa. Belum lagi Okey, saya ping-ping Amoy mau berbau? Tak tu pandai doa. Lepas tu kita setiap orang pandai bercakap dengan apa? Papa. Jadi kita belajar Mari kita doa bersama. Tuhan Papa di surga, kami meminta supaya Tuhan pimpin kami untuk fahami firman-Mu. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Jadi hari ini kita belajar bagaimana selepas kita percaya Yesus, kita dapat bertumbuh. Okay? Kita mesti bertumbuh, jangan menjadi seorang bayi yang tidak bertumbuh. Oh. Dalam gereja yang baru itu, selepas Yesus Kristus bangkit daripada mati, naik ke surga, 12 murid itu berkumpul bersatu bersama. Selain daripada satu yang tidak bersama lah, mereka ialah Judas yang mengkhianati Yesus. Dia membunuh diri sendiri. Dan selepas itu mereka memilih satu seorang lagi mengganti sebagai rasul, yaitu Matian yang mereka milih, dan syarat untuk menjadi rasul ialah menyaksi semenjak Yesus Kristus datang keluar untuk melayani. 3 tahun lebih itu. Jadi apabila mereka bertumbuh, Roh Kudus datang kepada hati dalam jiwa mereka dan mereka memulaikan kehidupan sebagai satu gereja. Apabila mereka bersama, apa yang mereka buat? Saya sentiasa kata 5M yang mereka buat. Ya, ataupun 5P yang mereka buat. Betul? Satu ialah mereka buat penyembahan Tuhan. Penyembahan Tuhan. Apa maksud penyembahan Tuhan? Mereka sembah Tuhan. Yang kedua, mereka ada persekutuan. Apa maksud persekutuan? Maksudnya mereka ada kongsi mengongsi. Yang ketiga, mereka ada buat pelayanan. Mereka membantu satu sama lain. Mereka ada penginjilan, yaitu mereka menyembar firman Tuhan. Dan juga mereka ada membuat pemuritan, yaitu mereka mengajar, mereka mengikut ajaran Tuhan untuk ajar firman Tuhan. Jadilah inilah adalah huraian dalam pertekan firman Tuhan. Biar saya baca satu kali. Maka orang yang menerima perkataan itu dipatiskan. Apabila kata dipatiskan, maksudnya mereka menyertai persekutuan menjadi seorang ahli dalam gereja. Dan pada hari itu ditambahkan kepada kira-kira 3.000 jiwa. Mereka berteguh dalam ajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan. Maksudnya mereka ada pemuritan. Dan pemecahan roti dan dalam doa rasa takut menyelimuti semua orang. Sedang rasul-rasul mengadarkan banyak mujizat dan tanda. Dan semua orang yang telah menjadi percaya telah bersatu. Dan segala milik kepunyaan mereka adalah kepunyaan mereka. Mereka macam komunis. Pada masa itu berkongsilah. Semangat itu ialah mereka kasih mengasihi. Sekarang kita tidak galak lah, bukan kamu tidak galak. Kita berfikir perlulah kita kerja sendiri dan janganlah kita buat masa ini nanti akan memupuk sekorongan orang yang malas. Jadi kita tidak buat sedemikian. Tetapi kita semangat jaga menjagai, ambil berat satu sama lain, kita masih ada. Dengan bertegur dan dengan sehati mereka berkumpul di bait Allah dan memecahkan roti di rumah masing-masing. Maksudnya mereka ada penyembahan dan juga ada penyerahan di rumah dan juga di gereja. Ataupun satu tempat lah. Sambil makan bersama-sama dengan gembira dan dengan tulus hati. Mereka ada persekutuan yang sejatilah memuji Allah dan disukai oleh semua orang. Maksudnya mereka punya perinjilan sangatlah berkesan sebab mereka suka. Orang ramai suka ini orang yang Kristian, ini orang yang benar-benar. Dan tiap-tiap hari Tuhan mentambahkan jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. Maksud banyak orang nak percaya Yesus. Mereka berjaya buat 5 perkara. Pertama, penyembahan. Yang kedua, persekutuan. Yang ketiga,
pelayanan. Yang keempat, perinjilan. Yang kelima, pemuritan. Jadi mereka sangatlah, boleh kata sangat baiklah dalam iman mereka ada kemajuan yang begitu baik. Apakah mereka buat dalam gereja awal? Mereka buat 5 perkara. Pertama ialah apa? Pen, Perinjilan yang betul. Ada lagi? Sebab tiap-tiap hari orang tambah percaya Yesus. Yang kedua, apa yang mereka buat? Pe, Pelayanan. Betul? Mereka kongsi. Lagi ada persekutuan. Mereka sama-sama menikmati roti-roti. Maksudnya mereka dapat berkomunikasi lah. Yang keempat, mereka ada apa? Ada penyembahan, ada persekutuan, ada pelayanan, ada penginjuran, dan juga ada pemuritan. Mereka ada ajar apa yang diajari Yesus. Dan mereka juga ikut ajaran murid Yesus, yaitu rasul-rasul. Jadi aktiviti gereja mereka memang dia memecah roti dan memuji Tuhan, berdoa. Sebelum ini apa yang ditunjukkan dalam PPT ialah yang pertama mereka ada pemuritan iaitu belajar firman Tuhan, ikut ajaran kitab suci dan rasul-rasul. Ada persekutuan yang dipanggil mempunyai segala kepunyaan bersama. Kalau kamu yang kurang, saya tolong kamu. Macam ini mereka menggunakan apa yang mereka ada itu bersama. Yang ketiga, mereka ada penyembahan sebab mereka ada Roh Kudus. Mereka ada jaman kudus, mereka ada puji Tuhan. Yang keempat, mereka ada doa peribadian, pertemuan dan berkumpulan. Dan juga mereka ada pembaptisan dan juga pelayanan bersama. Jadi untuk ulasan lima perkara yang mereka buat. Yaitu yang pertama, penyembahan. Yang kedua, persekutuan. Yang ketiga, pelayanan. Yang keempat, perinjilan. Yang kelima, pemuritan. Ha? Jadi kalau kamu percaya Yesus, kamu perlu datang ke ibadat lah. Ini panggil penyembahan. Selepas itu kita perlu ada masa untuk bersama dengan Kristian yang lain. Boleh bercakap lah. Supaya kita boleh disokong. Maksudnya persekutuan macam kita menyertai kelompok sel atau selepas kebaktian kita makan bersama. Ini semua persekutuan. Yang ketiga, kita perlu ada pelayanan. Melayani satu sama lain. Menolong satu sama lain. Yang keempat, ada perinjuran. Perinjuran apa maksudnya? Sebar Yesus. Panggil beri saksi kepada orang. Supaya mereka tahu tentang siapa Yesus. Boleh? Yang keempat ialah perinjilan. Yang kelima ialah pemuritan. Apa maksud pemuritan? Macam hal ini adalah pemuritan supaya kamu boleh faham. Tapi kamu orang sangat senyap. Boleh tanya soalan. 5 perkara. Yang pertama, penyembahan. Boleh? Datang ibadat. Yang kedua, kita sentiasa panggil kamu datang kelompok sel. Makan selepas kita punya ibadat. Itu semua persekutuan. Cakap dengan satu sama lain. Ada fahar kita boleh doa untuk kamu. Boleh jaga menjaga. Iya. Yang ketiga, pelayanan. Pelayanan apabila sudah nanti kita dipatis, kita boleh mulai untuk melayani Tuhan. Macam kita boleh menjadi pelayan. Nanti kita boleh pergi membuat melawatan. Yang keempat, kita boleh cuci tanda suci sini sana pun boleh mah. Itu pun pelayanan. Okey, yang keempat, peninjuran. Peninjuran itu pergi kongsi, kamu punya saksi. Oh, yang kelima ialah pemulihan. Jadi selepas kamu dipati, saya masih ada kelas dengan kamu orang. Oh, dia terus belajar kalau boleh. Terus belajar, betul. Tiap-tiap minggu kita belajar satu kali. Betul kan? Betul. Oh, kita tetap mau belajar sebab bukan saja kelas awalan, kelas ini 12 saya masih banyak perkara dia faham. Jadi saya ajar satu demi satu, satu demi satu. Nanti saya ajar kamu bagaimana baca Alkitab. Saya perkenalkan kejadian, keluaran, setiap kita saya boleh beli perkenalan. Betul. Jadi kamu faham, oh ini macam kau, saya boleh mulai belajar Alkitab. Betul. Selain dapat dengar saya yang kobar, saya kasih penelitian, kamu sendiri boleh buka Alkitab. Oh, sedikit boleh belajar sedikit. Betul, ini sangat baik. Atau untuk kami kita yang tidak dapat baca, kita boleh dengar YouTube kejadian satu bab demi satu bab.
Beransur-ansur kamu boleh kenal pasti perkataan. Ada sekarang ada YouTube dia baca untuk kamu. Satu ayat demi satu ayat kalau kamu ikut. Kamu punya bahasa boleh dipertingkatkan. Boleh? Kalau kamu tidak belajar sebelum ini kamu sekarang adalah masa pendidikan untuk kamu. Jadi YouTube itu perlulah. Tidak mahal. Satu minggu, satu bulan beberapa puluh ringgit saja. Oh, tempat ibadat. Tempat ibadat kita datang sini. Betul? Hasil kehidupan. Jemaah awal menunjukkan hati yang murah hati, penuh dengan kasih dan sukacita dan syukur. Mereka dikasihi oleh semua orang dan Tuhan mentambarkan jumburan mereka setiap hari. Jadi mereka ada banyak orang. Oh, jadi lima perkara lah. Persekutuan, pelayanan, penyembahan, uh, dan juga pemuritan, dan juga penginjilan. Ini saya uraikan mungkin dengan format yang tidak sama lah. Pentingkah gereja? Kamu anggap? Penting supaya kita boleh faham firman Tuhan dan bersama dengan ahli keluarga rohani ya. Jadi sangat penting. Jadi apa yang kita boleh apply? Apa yang kita boleh buat belajar? Lima perkara: penyembahan, persekutuan, pelayanan, penginjilan, pemuritan. Jadi sangat senang saja. Jadi kamu ikut masa kamu loh macam Ahad kita atur untuk datang ke ibadat betul. Lalu tahun depan hari Kamis malam kita ada persekutuan doa. Mungkin dia dapat datang lah. Tapi kita boleh atur masa untuk belajar firman. Mungkin kita atur mau atau apa hari? Labu ah. Labu boleh ah. Hah? Kalau lihatlah kita fikir sekejap nanti 2 minggu selepas itu kita bincang lagi. Hari apa kita mau belajar firman bersama? Ataupun Selasa ataupun apa masalah? Sebab Kamis memang kita ada persekutuan doa. Ataupun kata, oh ya, 1 jam sebelum persekutuan doa boleh kan? 4 sampai 5 kamu ajar saya. Ada 5 sampai 6 ajar saya. Firman Tuhan nanti 6:30 saya mulai persekutuan doa. Satu kaligus datang. Pun boleh kita fikirlah. Hei, jam berapa pergi kerja? Hah? Jam berapa? Malam jam berapa kamu pergi tuh loh? Oh, 8 lebih saja baru kerja lah. Macam ini mungkin kita boleh atau saya cadanglah. Kalau masa boleh, jam 5 sampai jam 6 kita kursus. Nanti jam 6:30 sampai 7:30 kita persekutuan doa. Kalau yang boleh lah, kalau yang boleh lah, datang satu kali buat 2 perkara. Kalau masa satu satu kali keluarlah, satu jangan kali 2 kali. Oh, Kak Susan bawa 1 kali, okey sudah. Bawa balik 7:30, bawa kamu balik. Ini macam mana? Fikir sekejap boleh kan? Oh, ah, kita awal-awal masak lah. Sebelum datang sudah masak untuk anak lah. Oh, ini saya pernah cadangan lah. Oh, kita lihat lah. Oh. Hah? Boleh? Boleh, ha? Saya fikir 1 kali datang 2 perkara lah. Oh, boleh? Satu sekali jalan, jam 5 datang, kita kursus sampai jam 6, nanti 6:30 kita persekutuan doa sampai 7:30, habis. Ah, Oke. Ya, ini kita atur masalah macam Ahad pagi kita ada kebaktian. 2 kali 1 bulan ada kelompok sel dalam Ahad malam 6:30. Kita lihat bagaimana itu masalah. Masalah lain kita berdoa baca kita sendiri di rumah. Saya hantar YouTube untuk kamu. Betul? Dan kamu baca tuh, belajar. Mungkin hari ini saya boleh bincang firman Tuhan dengan suami saya, dengan anak saya, dengan anak saya. Oh, nanti Selasa mungkin saya boleh atur masa. Saya mesti kerja juga. Saya perlu atur rumah punya hal juga. Saya atur sikit masa untuk saya firman Tuhan. Supaya firman Tuhan boleh menjadi pusat dalam jiwa saya. Jadi kita perlu ada 5 perkara lah yang sangat penting dalam gereja. Persekutuan dan pelayanan, penyembahan, pengajaran yaitu pemuritan. Oh, bagaimana satu gereja boleh maju?
Kita mesti saling kasih mengasihi. Apabila kita kata persekutuan kita saling kasih mengasihi. Pelayanan ambil berat. Persekutuan. Kita penyembahan kita berdoa dengan semangat. Kita perinjilan kiat menyembah dan beribadat di bait suci. Ataupun di gereja lah. Jadi kesimpulan dan penjelasan ialah hasilnya hati mereka dipenuhi dengan kasih. Jadi kalau kamu berdoa sukacitalah dan kehidupan kamu akan bertumbuh dan kita akan membawa lebih banyak orang percaya Yesus. Ini adalah sarana anugerah lah. Bukan saja kita belajar untuk berfirman saja, membaca Alkitab saja. Tetapi kita juga membuat kerja belas kasihan. Karena ada orang yang memerlukan doa kamu. Ada orang yang amat memerlukan. Kamu boleh beritahu gereja ataupun kita sama-sama pergi melawat. Kita buat apa yang kita boleh buat. 5P lah. Kalau boleh, kita kata penyembahan, persekutuan, pelayanan, peninjulan dan juga penmuridan. Jadi, biar firman Tuhan dalam hati kita lah. Kalau semua orang yang percaya Yesus, mereka bersatu dan mereka berkumpul bersama dan mereka mengguna bersama kepunyaan mereka dan mencuas sebuah harta-harta dan membagi kepada orang semua. Itu masa itulah macam komunis. Tapi dia punya hati semangat ialah macam kongsi bersama lah. Tapi pada hari ini kita punya sistem ada tukar sekejap. Tetapi dia punya semangat masih ada, yaitu kasih mengasihi. Oke? Sekarang kita mengakhiri dengan doa. Oke? Ikut saya doa. Bapa Surgawi, terima kasih kerana Engkau telah meletakkan gambaran kehidupan gereja awal di hadapan saya. Mengajar saya bagaimana untuk dengan tekun menjalani kehidupan yang merindukan persekutuan yang erat, pelayanan, penyembahan, doa, dan pembelajaran ajaran Alkitab. Supaya kehidupan saya dapat bertumbuh dengan stabil dan gereja dapat berkembang. Dalam nama Yesus yang kudus. Amin. Ini saja. Jadi kita akhiri untuk kelas hari ini ya. Oke? Dan kita cuti minggu depan dan jumpa lagi apabila 5 Desember.